suministro e instalación, chapa barra, llave tradicional reforzada con soldadura. Todos esos puntos, todas las tornillerías, todas las esquinas, hasta el perfil de la reja se instaló y quedó reforzado con soldadura. Ya le vamos a hacer el proceso de cerrado. De las laterales también reforzados con soldadura. Acá vemos que ya cierra. Ya cierra perfectamente. Masterquillas con chip desde la llave roja en Medellín. Su cerrajería de confianza. La seguridad no es un gasto, es una inversión.